Cúnastá go bh chóirde is mí se ONP agus sé é leabhas agus leabhas atá a bheas ná Cinnín Óir. Cad a duime gurthe. A hínste a bhar an versiíochta I Gabriel Rosenstock. Ríist ní astragáin seo. Beatrice Dvilnsky a bhaisig agus mar déir Gabriel Rosenstock a dús an leabhar tiomníonn sé an leabhar seo don bhaisethóir a bhí na múntóir I níonra I mustún sna nédig trochadaí. Ní rá san ná ein ólas breise a bhailú ina taobh. Tá sé sin simú glóir agus a ríist an drám sin bear with us. Arnie Yaris, the frata fiog, bear with us. Simul. Fáilte New Erica cross-cultural communications. Ríist scata leabhar beidh go chuir acu sin. Cada cean fá, chunas mar áirla sé seo. Cada sa tháinig an tugar seo. Ceistena simúile. Freagar bithgum. Agus a ríist an legan gaigatán anas nasta. Anna nádúirthe. Rihim, rím, dul nádúirthe. Ground an freisin agus I bríonn sé. Daddy bear, mammy bear agus baby bear. Is bra leis an trúr acu dul amach faoin air. Below an chiil, below na crín orda. Ursa daddy bear is mis an gorda. Fech, níor sé sin sa bhainteags bí cínte. Ursa mammy bear is linge an áitse. Is bhí baby bear an sásta. Curú tús leis an lá le lete agus árán. Lete ní le sáú le fáil. Sin lete a chur na neartas na matáin. Na rudig a haníon ling. Lete agus grá ó agus airgad. Airgad sa sporán. So ríist an rihim sin tá a lán údar de fáistí nach nairíon lo teachs seolta agus abertí gláite agus na rihimí ná dúirtha sin bhaint amach in leabhar. Agus leabhar jaasa nó agus tanga cheart agus gach éanad ach gedepan artha é sin bhaint amach. Héach si do chulla gach ihe ar a seacht. Well, rá áid tar éis. Le bheith crín, ceart, beacht. Ceart crín beacht. Agus le héid se. Na léráidí, ní me antóga leis na léráidí. Agus beidir go bhfuil, ní is agam an scanna bhun leabhar nó a dhéigen nó. Is scanna bhun leabhar nó bhun alíonn beidir. Ní me chótóga céine lei sin nó tá beagáín de igocht na bun frontála le feiscint sa leabhar. Ach mar déir mar ríist tá an teachs anna bhá mé so tas an teachs. Agus tá ag an déir inis cad eile tá an. Se. Rit daddy bear na diag, hey, a chalín chrána, man náire. Nach wacatú an fógra fan amach, prí fáideach. Fíoríoch an taire a bhí Cinnín Óir, dá sí sús le bheith ina hiire seoir. Bhí rud amháin nar hahan lé agus bin an éagóir. Buic mhór an tíl seo, tain siad ar fóir. Ríist, heáin go méid gur tachtdrocht, laffolle túil is sin dingheisteach sa teachs ag an Rosenstockach agus cé thógach mar buic mhór an tail tá faibanna, bun aibanna le gachéan rud dhéanann siad mar tá le feiscin inis. Ach, bhfuil mé sótas sin, Cinnín Óir, cad a déimi gurthe, an teachs anna bha le léráidí go bra, leabhar cruaig, clúdach cruaig, bhling é, se, sin é, slán.